khamataiya paobing. Hill Areas Committee na recommend kasā ADC Bill 2021 wui maramli mathālāk eina phaptākhuiranu da Tangkhul Mayar Ngala Longna yarui ngasan khavai kazip akha rungmikida leiya. Chief Minister N Biren Singh na aya Maram Khullenli yaovā haira. Mawan sākahaiya Athon Abonmaili yungkathat kala tukakhui maramli Manipur Human Rights Commission, MHRC na rākakhui haophok haora da hānga. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express News Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Hill Areas Committee na recommend kasā ADC Bill 2021 wui maramli mathālāk eina phaptākhuiranu da Tangkhul Mayar Ngala Longna yarui ngasan khavai kazip akha rungmikida leiya. Kazip chi rākhara tarik 3 thang Ukhrul Town Hall li ngathor pung 10:30li haophokra. ADC Bill 2021 wui maramli kuplāk eina hāngchithei khavai Hill Areas Committee wui Chairman MLA Leishiyo Keishing, HAC Sub Committee wui Chairman MLA Alfred Kanngam Arthur, kala Hill Areas Committee wui Member MLA Khashim Vashum athumna matuimikida leiya. Kazip chili ADC Bill maramli yaruina theikhangai ngahānkhavai ngasan ngaye atamla mira da hānga. Kazip chili kha kachivawui awunga, church, kala longwui kathānabing, social worker kala yaruina rāzangmiserlu kaji Tangkhul Mayar Ngala Longna saklāk eina ngahotda lei. Yaruili theingasakli kaja hāngda khalei ADC Bill 2021 maramli ngasan khavai Tangkhul Mayar Ngala Longna makhokmida yarui kazipki kaji rani chi The Tangkhul Express na YouTube li live chihomira. Chief Minister N Biren Singh na aya Maram Khullenli yaovā haira. Senapati District Maram Khullenli Community Outreach Program akha kasāli Chief Minister na maso sāmida vākazangna. Rani chili mi tarākhana ringphālāk eina Chief Minister li ngarokkhuiya chiya. Sorkarwui scheme ngateiteida leida khalei khamen maningla Maram pam eina Senapati District reisang khavai otsin ngateiteida khuikara kaji hi Chief Minister na hānga. Maramli SDO office eina Maram Police Station la shohaora, la Maram Primary Health Sub Center chi Primary Health Center li upgrade sāmi, kala Primary Health Center china Community Health Center li upgrade sāmihaora da Chief Minister na kazip chili hānga. Chief Minister na Senapati District wui COVID Vaccination Express la haophokmihaira, kala Maram Don Bosco College wui Science Block semkhavai foundation stone la shungmihaira. Yaokhavā chili phonda Board of Secondary Education Manipur na kaphong class 11 eina 12 wui Maram textbook la Chief Minister Biren na release sāmihaira. Mawan sākahaiya Athon Abonmaili yumkathat kala tukakhui maramli Manipur Human Rights Commission na rākakhui haophok haora da hānga. Ithumna phaningungpai Zeliangrong Baudi wui President sākasā Abonmaili tukhuilaga September pi kachāngwui tarik 22 thang yumthat kahaina. Awui kathingun Tamenglong Tamei Shongfali samkaphangna. Abonmaiwui preivanala MHRC li kakatom mira da hānga chiya. MHRC na rākakhuili theikakhui chi National Investigation Agency, NIA li mivāra da hānga. NIA na ngateida sorkarwui shong eina Abonmaiwui maramli yangsangda khaleina. Manipurli banking services mathāsang khavai bank branch kathar thumra, kala ATM center 40 shomihaora. Finance Union Minister of State Dr. Bhagwat Kishanrao Karad North East li tour ungda bank branch shomira kaji chi Imphalli press conference kasāli kahāngna. Chieina ngasoda state wui district 16li NABARD Bank avavarip shomira da hānga. Hi state wui lui khavānaobingna pheisā darkar kasāli NABARD wui eina shukkakhui ngathāphāmei khavai kasāna chiya. Karad khaung hi state wui financial angaret kathāda leili khala ungyangda Chief Minister N Biren, State Finance Minister Y Joykumar kala Finance Department officer bingli ngasan ngarumhaira. Manipurwui bank ratio per lakh hi 12 mang eina leidalei. Kaja richumnao lakh akhawui vang bank 12 mang ungtāda khaleina. India ngalei katongkhawui pāakha, mi lakh akhawui vang bank hangmati khaleina jiya. Bank branch chungmeihai khamina ruichumnaobingwui vang bank vātlāk eina khaleili khangachon sāra da hānga. Manipurwui district 16wui lui khavānaobing Kisan Credit Card samphang khavaila sāmira jiya. Ruichumnaobingli lansinwui pongli tammilu kajila minister china hāngda bank bingna shim shimli campaign zatlaga bank account kasholi ngachonmira da hānga. Manipurwui banking service hi Chief Minister N Biren Singhwui azingli mathāsangmeikhar haira kaji hi Finance Minister china hānga. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana wui azingli bank account kasho hi national average li pantan akha Manipurna mathāmeikhar zatda lei da Karatna hānga. Prime Minister Narendra Modina aya Pope Francis li samphangkhui haira. Ani lumlāk eina samphangda minute 20 samphangra da leikasā pung akha kāda Modi eina Pope Francis khararchan kasā samphanga. Anina khararchan kasāli okathuili shokda khalei maram ngateiteida ngazekda chili climate change kala kacham khangai maramlila ngazeka jiya. Pope Francis li samphanga kaji hi Modinala awui tweet li Pope li India yaora khavai ngahot haira jiya. Prime Minister Modi hi Italy li G20 summit khavāli phonda Pope li vāngahān kakhui kasāna. Prime Minister li ngasoda External Affairs Minister S Jaishankar kala National Security Advisor Ajit Doval la zatda lei. Roman Catholics wui akhoka Pope li India wui Prime Minister na vāsamphang kakhui hi Modina kaphangā ngasāya. Vāsamkaphang hi shimshong Catholic Church na mayākhangai phongshok haira jiya. Kerala Catholic Bishops Conference wui President Cardinal George Alencherry na hānga, chithāda Pope li vāsamkaphang hina India ngalei kala Vatican eina Catholic Church wui khamashit leikashi mataisang ngasakra. Vāsamkaphang chi saklāk kahai atamli kashok ngasai kaja ngalei hili Vareshili yangkashi otsak shokda tarākhana complain kasā leikahaina da pao china hānga. Association for the Protection of Civil Rights, United Against Hate and United Christian Forum kaji NGOs na phākashok athishurda Uttar Pradesh kala Uttarakhand li Vareshi kala church li attack kasā ngaronda shokhaira da hānga. Laa khavak eina hānglu jiakha Catholic Church wui akhokali vāsamkaphang hi kannalāk kahai ngasai kaja Vareshi yur chungda khalei Goa li assembly elections la rārāda lei. Kala state chili BJP na yuikhavai Vareshi yur ruichumnaobingwui khanmet khami khamataiya ngasāra da hānga. India ngaleiwui border li angaret mamathāla leihaokada Assam Rifles wui commander saikorana ngashurlāk eina pamlu kaji Assam Rifles Director General Lieutenant General PC Nair na saklāk eina hānghaira. Paramilitary Force India wui Myanmar Border Guard kasāna. Border li military cop rāshokda Myanmar wui ruichumnao tarākha yamzatda North East vak ungzang kahaina. Hiwui maramli ngasan khavai achāwan thang Shillong li conference kasāli Lieutenant General Nair na chair sāmida chili ngashurda leingarok khavai hāngkasangna. Kazip chi thuikahai atamli shokkahaiwui eina tamkhuida force chi mathāmeida ot sāvā khavai ngasanhaira jiya. Aya Ukhrul District wui eina COVID positive akhala masamphangmana jiya. Aya mi mashing 45 mangna COVID test kasāna. Achāwan thangla COVID test positive masamphangmana. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā mi phangāli aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 23 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Hill Areas Committee na recommend kasā ADC Bill 2021 wui maramli mathālāk eina phaptākhuiranu da Tangkhul Mayar Ngala Longna yarui ngasan khavai kazip akha rungmikida leiya. Chief Minister N Biren Singh na aya Maram Khullen li yaovāhaira. Mawon sākahaiya Athon Abonmaili yumkathat kala tukkakhui maramli Manipur Human Rights Commission, MHRC na rākakhui haophok haora da hānga. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.